Anatole France, les contes de maman, à travers champs. Après le déjeuner, Catherine s'en est allée dans les prés avec Jean, son petit frère. Catherine, en cheminant, fait un bouquet. Elle aime les fleurs parce qu'elles sont belles. Et c'est une raison, cela. Les belles choses sont aimables, elles ornent la vie. Quelque chose de beau vaut quelque chose de bien, et c'est une bonne action que de faire un beau bouquet. Catherine cueille des bleuets, des coquelicots, des coucous, des boutons d'or qu'on appelle aussi des cocottes. Elle cueille encore de ces jolies fleurs violettes qui croissent au bord des blés et qu'on nomme des miroirs de Vénus. Elle cueille les sombres épis de l'herbe à lait et les crêtes de coq, qui sont des crêtes jaunes et des becs de grue roses, et le lys des vallées, dont les blanches clochettes agitées au moindre souffle répandent une odeur délicieuse. Catherine aime les fleurs parce que les fleurs sont belles. Elle les aime aussi parce qu'elles sont une parure. Elle est une petite fille toute simple, mais il y a des choses que les petites filles savent en naissant. Catherine et Jean sont montés au-dessus des prairies, le long du coteau, jusqu'à un endroit élevé où l'on découvre tous les feux du village épars dans la feuillée, et à l'horizon des clochers de 6 paroisses. C'est là qu'on voit que la terre est grande. « Asseyons-nous là » dit-elle. Elle s'assied. En ouvrant les mains, elle répand sur elle sa moisson fleurie. Elle en est toute parfumée, et déjà les papillons voltigent autour d'elle. Elle choisit, elle assemble les fleurs, elle marie les tons pour le plaisir de ses yeux. Plus les couleurs sont vives, plus elle les trouve agréables. Elle a des yeux tout neufs, que le rouge vif ne blesse point. Les yeux de Catherine sont de bons petits yeux qui aiment les coquelicots. Les coquelicots, voilà ce que Catherine préfère. Mais leur pourpre fragile s'est déjà fanée, et la brise légère effeuille dans les mains de l'enfant leur corolle étincelante. Elle se fait des guirlandes et des couronnes et se suspend des clochettes aux oreilles. Elle est maintenant ornée comme l'image rustique d'une vierge vénérée des bergers. Son petit frère Jean, occupé pendant ce temps à conduire des chevaux imaginaires, l'aperçoit ainsi parée. Aussitôt, il est saisi d'admiration. Il s'arrête, le fouet lui tombe des mains. Il comprend qu'elle est belle. Il voudrait être beau aussi et tout chargé de fleurs. Il essaye en vain d'exprimer ce désir dans son langage obscur et doux. Mais elle l'a deviné. La petite Catherine est une grande sœur est une petite mère. Elle prévient, elle devine. « Oui, chérie, s'écrie Catherine, je vais te faire une belle couronne et tu seras pareille à un petit roi. » Et la voilà qui tresse des fleurs bleues, des fleurs jaunes, des fleurs rouges, pour en faire un chapeau. Elle pose ce chapeau de fleurs sur la tête du petit Jean qui en rougit de joie. Elle l'embrasse, elle le soulève de terre et le pose tout fleuri sur une grosse pierre. Puis elle l'admire parce qu'il est beau, et elle l'aime parce qu'il est beau par elle. Et debout sur son socle agreste, le petit Jean comprend qu'il est beau. Cette idée le pénètre d'un respect profond de lui-même. Droit, immobile, les yeux tout ronds, les lèvres serrées, les bras pendants, les mains ouvertes et les doigts écartés comme des rayons d'une roue, il goûte une joie profonde à se sentir devenir une idole. Le ciel est sur sa tête, les bois et les champs sont à ses pieds, il est au milieu du monde, il est seul grand, il est seul beau.